Tơr djai pơ anai pơ. Anai pơ anai pơ anai. Tơ anai djai. Sang đaŏ. Ră tơlơi tơ. Dạ. Jrai ta. Kâo quay phim lah. Ơ. yôm biă mă yơh. Hră Ơi Adai ñu laĭ, ñu pơtă, ñu laĭ kơ kar mơ̆n kơ Adam hlâo adih. Dah Adam jing lĕ tơlơi soh, samơ̆ tơdơi Ơi Adai pap brơi. Kơ tơlơi ñu laĭ, ñu pơtă, tơlơi anai ñu laĭ. Ih khŏm či mă bruă gleh hăng đĕ ih hŏk. Kiăng kơ lŏn hmâo rai djŏp mơta. Tơl ih djai, ih či wơ̆t glaĭ pơbrui lŏn jing anih ih hmâo rai yơh. Ih hmâo rĭ, ih hmâo. Samơ̆ sa hrơi tơdơi, Ơi Adai brơi drơi jăn ƀing ta jing drơi jăn phrâo. Drơi jăn hrup drơi jăn Yang Yêsu. Anŭn yơh jing tơlơi čang rơmang kơ rĭm čô ƀing ta. Ră anai ta mơak, tơdang dŏ lŏn tơnah anai. Lŏn ta rơngot. Hăng ƀing ayŏng adơi, amai adơi kơnung djuai laih samơ̆ hmâo tơlơi rơngot anai. Lŏn tơlơi čang rơmang prŏng ƀing ta. Jing pơanăp anai. Yua anŭn yơh, ƀing ta ngă ta lăng bĕ kơ Yang Yêsu jing sa pơyom phăn. Samơ̆ kơ rơngot, ta rơngot kơ ñu, samơ̆ kơ juă kơ ta ƀuh kơ ñu, samơ̆ kơ pơmĭn glaĭ ñu rơngot kơ ta, ñu ta găn, ta găn ôh. Anŭn hăp kơ nao ngui, čăp kơ nao ngui, ƀu sa, ñu ngă lăm anăp sa ñu, lăm ta ta. Mă ñu plơi ƀu ia ñu. Haleluya. Hmâo kơ ñu. Pơtia đet. Ông trùm của các băng đảng ñu. Arăng chuẩn bị arăng plĕ mơnuih amăng lăn anai. Arăng pŏk lăng, pŏk lăng pơ anai. Arăng plĕ pơngia anŭn. Arăng anai. Arăng laih yơh. Arăng đuaĭ yơh. Ngui pơsang. Pĕ pơlan dih. Mă đen lĕ ñu pơlin pơ anai. Anai arăng laih yơh, arăng pơđao. Laih yơh. Sa. Jrah. Ƀing Mi brơi. Prong ia.